Сайд-Ӏали, хьажал, цхьаболу нах бац, цхьаболу нах, дукха хьолехь уьш оцу структураш юй, разные, цӀахь йолу МВД. Церан командираш хуьлуш, я, масалан, цхьа даржа долу нах, дукха хезна-кх вайн, цаьргара хабар дукха хьакхаьчна-кх цара, хӀинца и дӀабуьгуш болу кегийрхой буй, масалан, шайгара цхьа гӀалат даьлла, я некъан бакъо лар ца йина аьлла, дӀавига верг хуьлийла иза, я, масалан, жӀов тоьхна, малар меллаг хуьлийла иза, я ца хаьа суна, я наркотик лийна хуьлийла. Уьш дӀабуьгуш, цара хӀаллакбеш бу, и цара, они как про них высказываются, то есть цара иза, мусор яра и вайн юкъара дӀайолуш аьлла, иштта кхетам бу. Вай и кхетам муха хила безаш бу оцу нехан хьокъехь дуьйхьна? ГӀалаташ девлла цаьргара, дика ду, наркоман хила хилийтахь иза, малар молуш хила хилийтахь, ца хаьа суна дуьйхьна, я лартӀехь машен ца лелош хилийтахь иза. Муха хир ду оцу кепара долу къамел, я вай муха отношение хила езаш оцу кепара болчу нахана? То есть хӀокхарна, царна однозначно, царна уьш боцурш дуьйхьна, любой лартӀехь волу нохчий иза вийна дӀаваккхара, шайн новкъара нехаш дӀаяккхар санна хӀума хеташ ду. Делахь а, нийса болу кхетам муха хила безаш оцу кепара болчу нехан хьокъехь? Хила ма дезара хилча, баракаллаху фик, Алла реза хуьлийла, Абдулла. Хила ма дезара хилча, хӀора хӀуманна шен меттиг яра, хӀора хӀума, хӀора къанна а шен гӀуда дара. ТӀаккха, амма кхара гӀазот ду бохуш лаьтташ долу метте, цаьрга хеттича, гӀалат мел долуш волу саг дӀавахийтар, иза цхьанна агӀор, цхьанна низамца, я Ӏедалца, я законца, я шарӀанца, цхьанна рамки чу вписываться деш дац церан иза, цара лелош долу хӀума. ТӀаккха, масалан, хӀинца вай сравнивать бича боху вай, сравнивать бича, и къаьркъа молуш валехь, и наркоман валехь, и некъан низам ларош вацахь, и зина деш валехь, эр ду-кх ас хьоьга. И нах, мел даш, и мел долу къа цунна вовшах кхетахь а, гӀазкхин ворхӀ велла волу Делан мостагӀа вуй, пехотинец вуй, Путин пехотинец. И цхьа къа дуй, цу масала, хьо пехотинец хилар, цхьа къа дуй, и цул массарел доккха ду, царел массарел доккха ду. И цо зина дича, цо къаьркъа мелча, цо наркомани дича боху. И мел дерг вовшах доьхча, иза бусулба вуьйш ву. И къинош царний, и сагга бусулба вуьйш ву. Бусулба дин чохь вуьйш ву. Иза оцу сага гӀуда а догӀу, и саг сацош ву, дика ву ца боху вай. Амма терзан тӀе дича, хьайн дин дохкар, хьайн къам дохкар, хьо Делан мостагӀчун могӀара юкъе валар доккхагӀа ду и, я къинош даккхий ду аьлча, цхьа а шеко йоцуша, хьайн дин дохкар, хьайн къам дохкар доккхагӀа ду. Цундела иштта теллича, оцу нахана шайн, муха оцунах ала, шайн гӀуда а тоьхна, Делан динехь догӀуш долу гӀуда а тоьхна, и нах бита безаш бара. Амма акхарна, муха церан Ӏалашо муха ю, хӀинца хӀуъа дина а, муха а декхна а, бахьана деккхина, ма-хуьллу дукхаха нохчий дӀабахийта Ӏалашо ю. И ду вайн кхетий. И тӀаккха, и соответственно, цунна бахьана лаха ма дезий. Масалан, хьадуьйли гӀазот ду, церан санна цӀена гӀазот дац, еш мелаш мунафикъ шуьйху уьш нах ба ма ца боху гӀазоте. Цара дуьйцуш долу гӀазоте ба ма ца боху. Ткъа нах бохуш ца хилча, бохуш хилча-м цара и хӀуманаш лелор ма дацарий, вайн ма хаарий. ТӀаккха ахьа ма баххарий, вайн гоьндахь йолуш йолу республика ши яц иштта беспредел. Я ГӀалгӀай махкахь дац, я Суьйли махкахь дац, я ГӀебартлой болчахь дац. Цхьаннахь дац иштта беспредел. Добровольно шайна лаьа боьлху, масалан, да, ну, иштта напряжёнка борка а буркуш, хьайн къомах болуш болу нах бохка а бухкуша, цхьанна меттехь дац иштта. Бохка а буш, шайн нормативаш дан ваттеш, группанчин, Серноводскерчу хьавалош, важа вукхун дӀахьош, важа вукхун хьавалош, ну, еха мессери, хьанехь динг дарий, ПДД хадийнийрий аьлла. Иза къаьхьди ду, иза ойла къаьхьди ду. Ахь суна бакъдерг аьлча, иза церан чисто шайн болх бац, ма-хуьллу шайн болх кхочушбеш бу аьлла хета суна. Не то, что царна уьш нах хетий, ца хетий, и царна суна хьайтара, царна вообще цхьа бала бу моьттуш вац царна нахаца. Царна чисто шайн присутствие бичхьани, тхо балха бу, соьга яз вах бу. Цунна ду церан шайн норматив сдавать еш бу уьш, шаьш лайш хиларе тера, пехотинцаш хиларе тера, шайн болх беш бу-кх уьш, цхьанна адамаца я къомаца бала болуш бац уьш. Цунаха иштта хьал ду-кх цигахь, шайн Путино шайн задача кхочуш бу-кх уьш, ма-хуьллу нохчийн къам хӀаллакде аьлла йолу задача. И гӀазкхийн задача ю-м хууш ду вайн, ма-хуьллу нохчийн къам хӀаллакде аьлла. Но хӀинца цара именно и нах буй цара оццул дукха вовшахтохар къаьстина вайн къоман юкъара. ХӀокхара. ХӀара Путинан пехотинцаш буй цара. Цаьргара именно и нах оцу кепара, и нах вовшахтоха, цига дӀа а хьажабе аьлла, и задача луш ю аьлла хета хьуна. Я хӀорш шайггара дуьйхьа лелаш бу аьлла хета хьуна, шайггара хуьлий цхьа выслужить. Валлахь, суна и цара лелош ду, хӀума цхьа неестественно хета, муха дийча, именно вай Нохчийчохь. Цхьа особенно нохчашца цхьа Ӏоттабелла муха хир бара цхьа на каком-то высоком уровне Ӏоттабелла, ФСБ, Путин, ша, масалан. Иштта цхьа хета суна, но, например, цхьайолчу меттигашкахь выслужиться дан гӀерташ хила мега иза, выслужиться дан гӀерташ хила мега уьш, аьлча хила мега, цхьа шеко меллаша лай ма ю уьш, лай должен выслуживаться, муха дийча. ТӀаккха дика гойту ма вийза цо ша, шен аьллачул дукхах норматив сдавать еш дуй, но дага ца догӀу цо. Дагарбеш, цхьа раз аьлла ара ма эккхи царна шайн дагахь доцуш, маттах ара ма эккхи церан. Боьршнах дагарбеш, подсчёты 84 тысячи, хӀун аьлла гу. Короче, подсчёт еш дац, мел висна Ӏаш дац, чӀад хьакха дезаш бу-кх уьш, дуй, доцу дийца. Цунаха и ду-кх цара лелош дерг, соьга хетташ. Суна цара цхьа, именно, например, и туристашца лелош дерг, и, масалан, блогершца лелош дерг, цхьа совокупность хьалаьцча, цхьа направление чу дӀабуьгуш болуш санна дац, хета-кх, буьйр мел яржош верг вуьтуш ву, арара чу вогӀуш верг мархьабан бика ду, тӀаккха арара чу богӀучарна цхьа Ӏам ала йиш яц, ПДД, СВО дӀабахийта йиш яц, цхьа Ӏам дан йиш яц. Вот нохчий, даже Нохчийчохь именно, нохчашка конкретно хи дан бохуьйтуш ду, масалан, кегийчу нахе особенно. Да, внутри дуй нарушение, масалан, паргӀато ерг, масалан. Ткъа цунаха суна бакъдерг аьлча, цхьа политика аьлла хета суна, кхиош, нохчашца хьалха насильно мел ерг махкара веккхира, тӀом бечахьа хьаькхна дӀавеккхира, ах тӀом хьаькхна дӀавеккхира, хӀинца деградировать дайта хеш болчу тера хета суна.